Traum mit Gustgeis on uus vlog, uued tuuled, uued põnevad seiklused. Juhu hei, ma jälle istun siin. Ühesõnaga. Täna on reede. Praegu ma suundun 2 eratundi. Ja siis mul on vaja toimetada. Nimelt. Minu sõbranna, Diana, peab täna sünnipäeva. Ja me siis kingime talle raha, sest ta läheb Taani õppima. Ja me teeme seda pitsakujuna, et ma toon basilikust pitsakarbi ja me paneme siis nagu raha niimoodi pitsa ringina või nagu niimoodi, et oleks nagu pitsa seal. Ja siis mul on üks pakk Kristiines ja pluss mul on see, et mul nagu naised kas ta filite mind, et vahepeal on see tunne, et terve su kapp on juba nii ära kantud, et sa ei taha, et enam mitte midagi selga panna. Ja vahepeal on sellest hetki. Nii et jah, ma tahaks sinna peole mingit uut asja. Kuna peo teema on must valge, siis äkki leiab midagi. Plus mul on laupäeval commercial, mul on pühapäeval commercial, kuhu ma tahaks ka midagi nagu huvitavat selga panna, sest mul ei ole nagu kindlat visiooni. Ah ja by the way, Joosepil on pühapäeval sünnipäev. Ta saab 5-aastaseks ja mul on vajatale kingitust vaine. Ja ma lähen otsin seda. Võibolla Simonaga saame kokku. Et sättida. Siis me läheme free flowsse, teeme selle kingituse korda ja siis lähme. Vaat sellised lood. Ma lõpuks jõudsin koju. Ma saan aru, miks mu... Ma lõpuks jõudsin koju ja ma saan aru, miks ma ei käi väga külmematel aegadel shoppamas. Sellest sellepärast, et sul on nii palju asju ja siis sa oled mingi nii... Sul on nii pala ja siis ma olen nagu Ja ma nagu olin üle higine ja siis nagu mul selg on ühesõnaga sada häda ja ma olen mingi... Nii. Ma saan näitan paari asja. See on meie tänane kinkekott. Ma ossin endale basiilikus püksid, sest et viimati kui ma mustad teksad ossin oli aasta 2019. Ja mul on kõik katki läinud ja nüüd ma olen just korralik paar. Nii. Siis sinna pitsa peale lähevad seened, nagu kommidena. Seda mitsi kanname pühapäeval, Joosepi sünnipäeval. See on Joosepile 5 õhupall, eks on? Ma loodan, et see on 6 kõlbab. See oli mu kotist terve aega. Ma ostsin uue outfiti endale, nagu bluusi ja püksid. Aga ma näitan seda teile alles õhtul. Mega vinge. Mega ilus. Ma pole neid koos proovinud midagi, aga jah. Nii, tegelikult nüüd ma siis tellisin ühe pakki, kuna mul sai üks asi ammu otsa ja nüüd kus on soojama tähed. Ühesõnaga, nagu teates ma feiktan ennast ja selline nähtus nagu täna, kus ma olen hästi tume kehast, aga kaelamise nägu on valge, on täiesti tavaline talvel. Aga, et seda vältida suvel, kus tahakski natuke vähem meiki anda, siis mul on vaja kasutada neid fake tanni troppe. Minu näol jäävad ilma kreemita väljavad. Ma pean kreemi sisse segema ja usutub mitte, ma pole pead ühtegi niisutavad kreemi. Mul on kõik osas. Ma olen kasutanud mingi tõlisi asju, nagu skin care jaoks. Nii et oli aeg. Ja see oli kellegi teie soovitus. Keegi minu jälgijat kirjutus mulle appi, ma ei saa. Ja kuna ma kasutasin võimalust, siis ma ostsin ka uue beauty blenderi, sellepärast, et mu vana oli härra poolt täiesti ära lõhutud, seal olid augud sees, see nägi väga ratsat välja. Nüüd oli aeg asendada uus. Ja pull on see, et ma läksin ostulallile nüüd eksid ära. See sama beauty blender, mille ma sain sealt 7,90. Oli 2 tükki 10 midagi, siis ma olin nagu... Kes iganes teist soovitas mingi nüüd La Roche Posay Posay Innovation Imper... Mingi inimese keel naps, kus. Effaclar Duo Plus Anti-Imperfections Deskrustant, mis iganes. See on niisutav kreem siis. Ja selle ma siis segan kokku oma dropsidega. Ja siis ma ostsin Australialit ühe kehakoori ja sest see on mul otsas. Taimane tuttu söön. Editin, sest tegelikult mu sõbranna tuleb varsti, nii et juhu! Meigime ennast, oh yeah!
selline ma siis täna välja näen. I know, super cute. Teeme on see, me teeme rahapuslet ja rahapitsat. Oh yes, siin on seened, mis lähevad siis pitsa peale. Mille seenepitsa? Seenepitsa. No kuulge, vaadake, kui kena. Tõesti ilus. Here, because of me. And that we will all listen this thing. What is happening? What is happening? From amazing artists and my friend, yes. Täna on laupäev. Räägime natukene eilsest. Ma jõudsin koju mingi... Täna kahte kindlasti. Kolm. Kolm, jah. Siis ma olin mega väsinud. Ma võtsin mingi, ma läksin voodisse ja osad pidi sinna. Ma olin mingi... Sa tead seda hetke, kus sa oled mingi... Hakkab magama ja siis ma kuulen seda. Ja siis ta hakkab, siis ma olen... Palun nüüd teata pole voodis. Ja siis ma kuulen, kuidas see kõik välja tuleb ja ma olen mingi seal muhtis. Et ma koristasin ta hooksed sinna löösel. Äsju jooseb. Crazy. Ja, aga täna. Olen ma tööb pesilikus. Nii et let's go get that coin. Tellisin söögi pool üks. Siis tuli tramm, nagu ikka. Ja kell on kohe 4. Ja ma olen suutnud võtta paar ampsa ainult, sest et on kiirelanud. Teeninduse võlud, ma ütlen. Õudne. Update, ma olen kodus. Kell on mingi 23. 20, ma ei tea. Tegelikult oli nii, et mul oli plaan täna see, et ma tulen peale tööpäeva koju ja ma hakkan kavasi mõtlema omaseks. Sest ma lihtsalt, mul on ajaliselt nii napp kõik olnud, et ma reaalselt teen asju praegu päev korraga. See on otseses mõttes, mul ei ole seda ajalist vabadust praegu teha umbes 3 päeva ette mingi kava. Ma teengi reaalselt õhtu enne, sest mul lihtsalt on nii täpis teadus praegu see ajagraafik. Ja pidingi tegema ühe kava, ühe minutilise kava ja ühe väikse juppi täna õhtul. Aga, ütleme nii, et te rohkem see treeni teed, seda rohkem tahavad ka vigastused tulla. Ja ma siin eelmine pühapäev tantsisin ilma põlle kaismata, sest et mul ei olnud tantsus otseselt mingit põlvedele peale minekut. Ja see ei olnud nagu nüüd, et mingi nüüd puum kukume põllade peale. Ja mina arvasin, et ei ole vaja. Ja oli ainult üks koht, kus me lihtsalt slaidisime alla, aga nagu, no ma oska seda, seda ühesõnaga, see ei olnud otseselt põlvedel. Ja ma vist tunnen, et ma põrutsin selle hetkel ära, sest pärast seda iga päev ma tundsin, et no natuke naljakas on üks põlv, sest sealt ma tõmbas ka nagu marraskile ja nagu noh, veits verele. Ja siis neljapäeval, kui oli palett, siis ma, kui ma hakkasin hüppet tegema, siis ma tundsin, et no nüüd on natuke juba nagu, no natuke valus juba. Ja ma ei saanud hüppet teha, mul oli nagu valus, ma panin hobuse salli peale ja ma olin mingi ouel. Siis reedel oli nagu timmum, nagu tundsin, et on ikka natuke nagu kuidagi kinnine või nagu ma oska seletada nagu põlvedega üldse see, et kui need lähevad tuksi, siis on pekkis. Ehk siis ma olen üritanud neid hoida, aga ma tean, et mul on üksed imelikud põlved. Näiteks ma ei saa rattaga sõita, sest mul läheb põlv lukku. Ma ei tea, kus see tulnud on, aga jah. Ja külmaga, näiteks suvel olles külmaga läheb mul, lähevad põlved lukku. Nüüd reedel, siin kui see Diana sünnipäev oli eile, eks ju, ma ei tundnud mitte midagi. Ja siis ma arvasin, et ongi nüüd korras ja saab tantsid, eks ju. Ja me panimegi hullu sellest suhtes, et mõtle, sul on saal täis tantsijaid. Ja sellega, et sa tantsid kaasa ju. Ja Joseph, ma tasin öelda, Joseph. Noh, Joseph. Ühesõnaga. Ja mul on tunne, ma tegin natuke liiga oma põlvele. Ma läksin natuke liiga ülemeelikuks selle põlvega. Ja täna hommikul ta oli nüüd natuke naljakas ja ma olin mingi ei.
Aga siis ma mõtlesin, et ta läheb üle. Ja täna oli restos väga kiire päev. Mis tähendas väga palju kõndimist. Ja õhtu lõpuks mul hakkas mu parem põlv valutama. Ja siis ma saan aru, et ma andsin, tegin talle natuke liiga või nagu liiga palju pinget. Nii et otsustasin, et täna ma tulin taksoga koju, sest et ma mõtlesin, et ma üritan võimalikult vähe kasutada oma jalga, piirata seda kahjustust nii öelda, et anda talle võimalikult kiiresti puhkust. Mis ma teen siis on see, et ma kasutan igas külmakotte asju täna ja keeli, tiklakki näiteks. Et siis ma ei tantsi täna, ma lähen, ma otsustasin, et ma lihtsalt korra söön. Jah. Mis on? Joosep. Okei. Okay. Et ma lihtsalt jah korra söön ja straight to bed nagu. Ja mis tähendab seda, et märkan hommikul varem. Märkan hommikul 7 hommikul. Sest et mul on väga palju asju vaja teha ja muidu ma pidin ärkama küll 8, aga kuna nüüd väga suur osa sellest tuleb homseks juurde hommikuks, siis ma ärkan küll 7. Nii et tegelikult on aeg juba tuttu minna. Ma ütlen, et võibolla ma teeksin hullemaks, kui ma täna hakkaksin siin tantsima. Nii et ma ei taha sellega riskida, lasta natuke puhkab ja siis homme saab rokkida, sest mul on homme 8 tundi trenni. Ja homme on... Joosepi sünnipäev. Jah. Nii et hommikul me peame ka ju kontenti tegema Joosuga. Sest et me igaastane pildike vajab tegemist. No ütleme nii, et siit on ikka väga, väga mõnusalt paistes. Minu selline tumedam osa. See on see, mis ma nii-öelda eelmine nädal siis kohe vaata nagu verel ajasin, nüüd see nagu paraneb. Aga kohe näha, et siit ongi natuke ja ai. Tere hommikust sünnipäeva laps! Tere! Palju õnne mu surule? Noh. Lähme teeme natukene süüa. Joo. Joosep on teises toas. Ta ei ole veel näinud seda kõike. Ma puhun talle selle viieka. Valmis. Ja siis ma kutsun ta. Ma olen küll aga põlema vanama. Saadki sulle laulda, siis sa oled ma siin maas. Nii. Aga ma arvan, Joosu, et paneme sulle mütsi pähe. Vastus on see, et Joosep lihtsalt on mu kõla peal. Joosep! Okei, okay, nende piltide tegemine oli kohutav. Ma tegin oma mini ringlaidi katki, sest et lihtsalt Joosep ei püsinud paigal ja siis miski ei püsinud paigal ja siis see läks katki. Ei, ma ei saanud ikka vist sellist pilti, nagu ma tassin, aga noh, rohkem ei viitsi, Joosep on juba pool konservi ära lammutanud. Aga palju õnne, Joosu. Me avame su kingitsööd ka kohe. Tule siia! Joosep, tule! Ma olen nagu see emme vaata, kes on mingi overexcited ja siis on laps, kes on nagu... Ma enda ise tooma siia. Avame siis koos. Vaata, Joosep, vaata, mis kala see on. Vaata, kui vinge kala. Joosep, Joosep.
Jüsip. Ja kuna sa kratsid mul siin nii palju, siis sa saad uue... Joosep! Siis uue kraapimisaluse! Kui mõnus! Joosep, paneme kohe käpad külge! Jaa, on nii mõnus! Kraapime koos! Kraaps, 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 kraaps! Okei. Jaa! Jaa, väga hea! Jaa! Jaa, ma tean, et jormatud imet, ma tean! Oh my god! Okei, tale meeldib! Siin nii ära, et ma tegin ühe power napi, aga nüüd ma koristan ruttu natukene ja siis trenni. Mul on täna siis teine proov minu selle pulma projektiga seoses. Siis mul on commerciali trenn, siis mul on paus, siis mul on strip ja siis ma olen täna workshopile. Nii et mul tuleb täna väga, väga pikk päev. Good luck to me! The minute I feel your energy, the vibe is just maybe I should count my blessings. Me, baby, one more time. Ma olen tegelikult nüüd tunnike juba kodus olnud ja ma lihtsalt ei jaksa liigutada ennast. Kõige ma täna peab olema jälle kell 8 järkama, minu ei mitte jälle, aga nagu. Nii et ma peaks tegutsema, oi. Ma kaisutan oma sünnipäeva lapsega. Minu loma on siin niimoodi, siis Joosep mängib. Nüüd ei saa kätte seda, sest see on siin kummiga kinni. Ei saa kätte jah. Ei ole hullu kallis, keegi lühtub. Tere hommikust! Täna on... Mis pidur on? Esmaspäev! Ma olen nii läbi omadega. Aga on vaja jälle toimetada. Nii et... We got this girl! Homme saame tüüda. Minu arust. Ka ei saa siis... Nii. Täna ma praegu lähen massaaži. Nüüd juhtus nii, et mu massaažitäti läheb ära. Üldse, tõesti. Ehk siis ma pean endale uue massaažitäti leidma ja ma ei tea, keda leida. Nii ma naudin viimast korda. Siis ma lähen Free Flows 200 tundi. Siis mul on vaja otsida vahepeal lastele esinimisriideid, teha kava valmis ja need on sellised kaks must asja. Siis ma lähen sõbrannadega tuss sööma ja siis mul on täna Petrisi proov. Otsa lihtsalt, lood simbol sood. No kui meeldiv on alustada esmaspäeva, kui tuuakse niimoodi väikseid majustusi töö juurde. Vaadake, kui hea söök! No tegelikult siia peaks ka tulema ja siia peaks ka tulema. Ma olen kodus ja nüüd me kaisutame Joosepiga. Tere hommikust! Täna on siis teisipäev. Nagu ikka, Maritil on sellel päeval trennipäev. Eks siis, aru külla! Ja Free Flowsse. Rohkemad mul täna nii-öelda planeeritud ei ole. Eks näis, mis päeva jooksul toimub. Tšau, Joosep! Joosep, kus sul on midagi ilusat käelda teistele inimestele? Jaa, Joosep on nii äge poiss. Oled, jah. Nii äge musitaad, jah. Jaa. Ootan. Joosep. Ma ei saa mis. Oi, täna on Nora nii lähedal. Joosep on väga elevil. Joosep, kuidas tuled ennast? Kas läheme teise akna juurde? Siit sa ei näe enam nii hästi. Joosep, läbi siia pole. Tule siia pole. Tule, tule, hüppa. Njo, njo. Njo, ei hüppagi. Okei, tule vist siia. Njo, tule, tule. No kus ta läks? Sa nägid või? Ma ei näinud igatahes. Mina siis tagasi kõndimast trennist.
Ja alati, kui sellised ilusad ilmad hakkavad, siis ma ei saa olla ainuke, kelle tuleb mingi omga super healthy hooaeg hakkab pihta nüüd. Praegu ma olen ka mingi, ma olen oma you are what you eat teekonnal nüüd. Et nagu mingi super healthy marjad, puuviljad, nagu lille laps. Nüüdke vaib, ma ei saa olla ainuke, kelle tuleb see kevadel just. Sügisel mu kapsa täiesti ära, talvel mul seda üldse. Kevadel on mul seda eriti palju ja suvel ma veitsutin ära. Nii et nagu... Ma olen praegu mingi... Magus ja rämps, mis? No way, Jose! Jah. Mul on alati selline tunne, et nagu ma oleks mingi emme. Kui mul jooseb niimoodi... Oss, on jumal! Jaa! Mis teed see? Kus sa tuled? What the heck? Mäletate, ma rääksin paar klippi tagasi, kuidas healthy life, jee. Õhtu lõpeb mul spraidi, krõpsude ja free kartulitega, mis on ahjus hetkel. Kõik peab olema balansis, eks ole? Sõnaga, ma olen super maas Love Islandiga, eks ju, aga praegu on see ülipõnev. See jutt praegu on siin nendele, kes vaatavad Love Islandit. See on siis selline teemat on ka samor, eks ju. Ja nüüd nad tulid tagasi. Ja siis üks kutt võitis ikkagi teise naise, eks ju seal. Ja... See on miski, mida ilmselt mina teeks, kui ma oleks piff. Vaadake seda. See kutt on siis, kõnib tema juurde, et temaga rääkub minna, et miks ta valis teise naise. Ja siis, vaadake seda. Kõnib, vaata kohe, kõnib, kõnib, nii. Vaadake nüüd. Ja nüüd. Meelselt. Miks see mind nii naarma jääb? No tere hommikus, täna on kolmapäev. Ma arvan, et ütlesid juba ise seda. Lootavana päev. Okei, nii. Ja. Mul täna algselt oli plaanis selline päev, et ma annan 2 oma eratundi ära. Ma lähen, ostan esinemiseks dressid, tulen koju, teen YouTube, koristan cleaning day, lalala. Juhan oma asjadega järgi. Ja siis mul helistati ja küsiti, kas ma saaks basiilikusaapi tulla. Ja ma olin nagu, let's make that coin. Ja why not? Nii et. Plaanide muutus. Ma annan eratunnid ära ja siis otsa basiilikusse ja teilime raha natuke. No nii, ma olen kodus. Joosep on ka siin. Eks Joosep? Ma ei jõudnud vahepeal tegelikult dressi ostma minna. Ma käisin korra New Yorkeris, aga seal ei olnud ilusad mustad dressid, mida ma pidin ostma endale esinemiseks. Ja nüüd ma lähen ostan need homme, kuigi mul on ajaliselt suht kiire. Aga täna ka ma olen nüüd natuke kauem üleval, kuna selle nädalaga natuke jama, sest ma ei jõua üldse oma YouTube'iga tegeleda, nii et ma üritan täna kuidagi imekombel teha YouTube'i video valmis või vähemalt nii palju, et homme ma saaksin lihtsalt selle lõpetada. Ja see on tantsu mõtlema peapäevaks ja paar asja veel, nii et päris töine aeg on praegu. Teen siis rahulikult mina oma YouTube, ilari-lari-lari-lari. Ootan tuas ringi ja siis ma spotin midagi, mida ma ei tahaks siit spotida. Ja ma ei ole kindel, kas ma tahan sinna minna, aga me lähme kõik koos. Okei, ma ei ole sellist asja mitte kunagi näinud. It's huge. Joosep. Mul Joosep vist ei ole ka kasu, sest tema jaoks ämblikud on nagu sõbrad. Ühesõnaga. There's that bitch. Ja kaamerast ta tundub selline. Aga... Ta on nagu konkreetselt mu näppu suurune põhimõtteliselt. Aga ma panen siiasti kaugele. Noh, te näete. Ta on nagu päris suur. Ja vaadake nüüd, mida teeb Joosep, kui ma panen Joosepi selle venna juurde? Jätkuvalt Joosepi jaoks on spiderid
mitte miski. No, ta ei tee isegi midagi nendega. Ja siis vaata seda enda seal. Vaata. Oh! Panen ta siia. Ära löö teda! Joosep, Joosep, you better not! You better not be! Oh my god, Joosep! Kui sa löö teda, Joosep, ja ta kukub siia maha, siis sa tead, et sa ei söö teda ära ju. Joo, see protect mami, aga ära teda maha pilla. Joo, see... Mulle nii meeldib, et ta emme kaitseks välja astub. Ta kukkus teine, no ta kukkus, omega, ta kukkus sinna, joo, see... Kas see piff ei söö teda ära ju? Kas ma julgen selle asja võtta siit ära? Okei, te olete meiega praegu spider-konverentsil. Joosep, aga ta on nüüd raudselt enda pudelite sees ju. Mine muffi! Ma konkreetselt ei julge. Ma... I'm shaking. Do you see? Ta on seal taga. Joosep, me saame tast koos jagu. Joosep, ma võtan selle kotti ja sina vaata põrandale, okei? Kott on puhas. Selge. Ta lapsed siin kasti sees. Sa näete teosõppe? Ma ei näe ka. Pliin, ta lapsed siin sees. Mina küll järgmised paar kuud taarati vii. Nii, kontrolli ja tuli kois. Issad, meil on teamwork praegu. Sa näed väh? Ei, ta on siin, Joosep! Ei, seal on mingi teine vend! Joosep, vaata selle, ei! Sa kõi nüüd, Joosep, joo... Nii... Nii, Marit. Ma reaalselt ma ei tea, mis toimub, ma kunagi ei ole ämblikult niimoodi kartnud, kui ma praegu siin. Aga sellel ämblikul on sõber. Ja ma ei taha seda sõpra näha siin. Oi, see sõber on huge. Joosep, töö pole läbi veel, mis asja? Damn! Ma arvan seda aru, et ma ei näe siin kortris kunagi ämblikke. I was wrong. Two with one night nagu. Aga ikka. See... Joosep, siis... Võta kinni, võta kinni, võta kinni, joo. Dude! Võta kinni! Mine muppi, võtta, aga meil on teine ka siis ju appi. No mis me teeme nüüd? Ruttu mõtle! Ei, sa ei löö... Joosep, ta ju läheb edasi, polnud tee midagi. Joosep, appi, miks sa ei tee midagi? Joosep, ta... See ongi kõik, mis sa teed väh? Joosep! Mul on vaja, et sa tegeleksid temaga. Käpaga löömine ei ole lahendus. Nagu kakleminegi, see ei ole lahendus. Nii. Emme poole ei lase, eks ole? Kus ta läks? Ära ütle, et sa kaotasid ta silmist kallis. Ei. Milline õhtu? I did it. Reast ma olen kananahk. Sorry, Joosep. Ma viskasin nad aknast välja. Nagu... No ja, nii palju siis järjekordselt kvaliteetsetest kotsadest, kui need lihtsalt plafetavad jalas. Okei. Tere hommikus, täna on neljapäev. Mul on täna kuidagi hästi imelik hommik. Kuidagi nagu asjad ei lähe nii, nagu ma planeerin. Või nagu kuidagi...
järjest tuleb mingit mingit asju, mille peale ma annan. Ma oskas seletada. Ma pidi olema ära tund ja ta soovib edasi lükata. Ja ma olen nagu mis mingi 100 miljon häda on täna ja siis ma olen lihtsalt ma lähen siia, nagu ma tegin isegi meigi valmis juba hommikul. Ma oleks saanud tududa, ma oleks saanud ja ma olen täna natukene kuri. No nii, nüüd on aeg minna siis, kell on mingi 5 läbi. Joo, joo, see on kallis. Et ma lähen ruttu, vaatan Kristiinast omale kontsadele uued paelad, jojosu ja siis dressipüksid. Let's go ja siis hakkavad paletid ja trennid ja proovid. See on minu päevakaart ja see on nii tõsi, sest mul tuleb siin üks suurem koostöö ja homme on suur esinemine ja värki särki. Teed seda mingi, hästi ruttus sa veel jõuad seda pea liikudust, et tulge ära võtta. Ma olen nagu mingi. No nii, ma olen kodus. Täna on tegelikult juba vaata neljapäeveks. Aga on täiega selline tunne nagu oleks reeda, sest täna on päevane suur reedat. Ja täna on mingid reeged peod igal pool. Ja siis mina olen koduna täna, sellepärast meil on homme üritus. Ehk siis mul on vaja homme olla värske. Siis ongi see, et nagu veits on selline FOMO tunne, et nagu fear of missing out, kui kõige ei tea. Et nüüd nagu kõik käivad ja siis mina olen meil kodus. Aga no ma tean, et paljud on täna kodus. Mul on siin täna juba 2 sellist uut projektikest tulnud. Ja super fail asi juhtus. Ma ostsin siis saapa paelad, eks ju? Või noh, kotsedele paelad. Ja need on liiga paksud. Ja ma panin neid täna ja siis ma tantsisin nendega ja mul surus terve aeg nii nagu valusalt jalgadele, et ma pean ikka uued paelad ostma. Ehk siis ma pean homme uuesti minema Kristiinesse ja vaatama reaalselt kingapoodidesse või kingseppe juurde spetsiaalseid peenikesi. Ja minu probleem on ka see, et nad peavad olema hästi pikad. Et ma ei saa neid mingi pisikesi võtta. Ja mul on tunne, et nii pikkasi nagu ma tahan, nagu vist väga ei ole kuskil. Nii et ma loodan parimat, et ma leian kuskilt. Tere hommikus, täna reede! Ja kuidas algas Maariti hommik? You see? You see? Amazing. Mul kukkus. Mis asi mul kukkus? Siis see kõli kukkus maha. No tore. Mingi super imelik asi juhtus hommikul. Just ärkasin ja siis ma olin mingi 5 minutit tõenud. Siis käib mingi räige lindude mingi kisamine. Ja ma olin mingi what the fuck. Ja siis äärsku kuulele mingi räige nii kui mina käib. Siis ma olin mingi... Ja siis Joosep tuli kohale. Ja siis me mõlemad läksime mingi kakna juurde. Ja mingi mida pekki. Siis siin olid kajakad. Ja siis mingi kiisum jaugus. Ja ma ei tea, mis siin juhtus. Aga ma ei näinud midagi. Nagu ma ei näinud, et ükski kiisu oleks nii nagu midagi. Aga ma olin mingi omegad mõtle, kui nüüd kajakad tegid kiisule haiget. Ja siis kiisu on siin nagu mingi omegad. Aga ma ei näinud mitte midagi. Nii et... Tundub, et kõik on kutsi. Ma ei tea. Ülemised lapsed jooksid siia, mingi aeg olid mingi seal, aga ma ei tea, mis. Ma ei tea, ühesõnaga. Aga täna on siis meie Fighti esinemine. Pool on tehtud! Ja nüüd mina sun voodi ja teijad sunduvad koju. Juhu! Lõs oli või? Tavai! Varsti näeme! Tulin salatit tutma, mida ei ole, on kana ja salat. Ma lähen siis Rimisse tutma, sest ma tahan salatit süüa täna. Vaadake, kui tervislik ma olen. Siin veel pirismast banaane ka, nii et I'm such a healthy hoe. No nii, ma jõudsin koju tagasi. Aga samal ajal kui ma koju tulin, siis mõtlesin, et issand, kui palju mul nagu praegu toimub arvus või nagu nii palju projekte. Ja siis ma arvutasin, et mul on kuni juulini välja. Hetkel 7 projekti tulemas. Hetkeseisuga. Praegu on alles aprill. Ja ilmselt neid tuleb ikkagi ka veel siin. Et väga põnev. Väga põnevad ajad. A8. Üks tuli meelde. Võibolla on 9. Selle kinnitust ma ootan. Crazy. Ma reaalselt elan seda unistust elu, kus mul lihtsalt tulevad igast ägedad projektid ja asjad. Ja ma... 10!
Mul tuleb järjest meelde mingid asjad, mis on nagu lihtsalt natuke kaugemas praavikus, aga nad on mul juba kirjas ja värgid seal, kui päevad on paigas. Ja lihtsalt ma nagu unustan ära, sest nad on olnud mingi mais või midagi. Et väga põnev. Nii et ma hakkan nüüd oma healthy salatit sööma ja siis tulevad varsti tüdrukud siia ja siis me hakkame meikima. Eks Joosep? Esimene neiu saab oma lukid pähe ainusti. Väga super. Oi. Kõik on nüüd valmis. Joosep on ka valmis. Tüdrukud on valmis kõik siin. Ja me hakkame minema. Eks Joosep? Me siis esineme seal laval ja siis seal on ka lava ja siis me esineme seal. Ja aga muidu on selline. Ja samal ajal käib siin teine vlog ka. Nii et kaks vlogi. Ootame siis oma soundchecki aega, et teha läbi. Juba mitu tundi. Ei ole. No nüüd on juba üle läinud. Aga varsti pool kolm pidi olema. Nüüd on juba varsti pool kuus. Jaa, aga seda küll, jah. Me hakkame TikToki tegema. Olgus. Harjutame 5, 6, 7 ja... Oh, ma tean, oh, see vaikult tuli mõte. Üks. Sest tuleb räigelt hea TikTok, see on 10 000 täike. Mis siin juhtus? Toimus see. Meil läks uks lukku, siis me ootasime, siin me olime nagu okei, varsti lähme esinema, eks ju? Ja siis me saime lahti, ma hakkasin tosse võtma ja siis juba karjuti, et oo, mis asja, pead riis. Ja siis me jooksime siit, mul jäi tossut siia maha, me kõik jooksime, panime padavai. Jah, see oli lapus. Aga see sai tehtud. Ja nüüd varsti järgmine. Peal toimub mingi boks. Oot seal. Kell on pool kaks. Räägin siis natuke, kuidas meil seal läks. Meil tegelikult läks väga hästi. Ma kuulsin mingit kommentaare ka inimesed, et nii äge liikumine ja et nagu väga vingelise kõik. Siis ma olen nagu mingi, oh my god, mu choreo workib. Ja juhu. Tundub, et ma sain oma tööga hakkama. Nii et success. Teate, ma ütlen aluselt, ma nagu, need boxing matchid on nii huvitavad sellest, et ma mõtlen, et kuidas inimesed on valinud endale sellise eluvaldkonna, kus need lihtsalt takutakse ja nemad taguvad teisi. Et nagu kas valus ei ole, nagu ma mõtlen kohe, et issa, kas sul valus ei ole või nagu, et jah, Joosep, tule räägi ka. Et nagu, ai, jah, nii tule siia. Ja sõnaga, et ma ei nagu kahju oodata, kuidas poisid nagu ai said. Tõesti oli kahju. Joosep on kaadris. Ja sõnaga, jah. Ja see oli see, et see üritus sai ise läbi ja siis seal natuke oli väike paus ja siis pidi hakkama järgmine mingi ähtakas. Aga see oli nüüd ka hardstyle teemal, nagu unika muusika, mis ei ole väga minu cup of tea. Ja siis oli see, et meil pakuti ka, et lähme ähtakale, siis mingi Hollywoodi. Ja siis ma olin arvast mingi jaata vai, et mingi vai vaatame natuke siin ringi, me ootame natuke ja siis mõtleme. Aga ma väsisin nii ära, et me natuke chillisime seal taga ja ma tõin koju ja ma olen nii väsinud, aga mul on maasikad kümkapis ja ma olen nendest terve õhtu mõelnud ja ma hakkan neid sööma, nii et ma ei lähe veel tüttu. Ja ei Marit, see ei pea üldse hommikul vara ärkama, et tööle minna. Aga vaatame teiega kõik koos. Apparently, see oli niimoodi, et meie esinesime siis reklaamipausti ajal ja seda siis kanti vist teeb ka kuues või mis see duo viis või ma ei tea, mis see duo seal on. Kanti seal... Sul on Gameboy. Tahakski sul küsida, et... Emme on telekas, Joosep, vaata! Nii täpselt, vabse! Nice. Puhkust, teile on selline.
okei. Ma kuulen teid varsti, poisid, eks ju? Nii. Aga, et muidu me esinesime reklaamipausid ajal ja vist mingisse eetriaega sõitsime sisse natuke. Nii et ilmselt meid näitab tuo viis ja vaatame, kas ei ole tuo viis. Ei, TV6 on ikka. Okei. Tuod on kanal kahega seos muidugi. Nii. Ja. Oh yes. Kuule, oleme veel. Nii et vaatame. Aga tegelikult on aeg ka see vlog kokku võtta, sest tegelikult on nädalaga möödas. Sellest ma vlogi alustasin. Ma loodan, et teile meeldis, ma loodan, et teile oli tore jälgida, vaadata. Ja kuna mul on siin ikka väga kiired ajad tulemas, siis tuleb ka väga palju kontenti teile. Nii et järgmise videoni. Tšau!